Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ apa, Cong? Ko' cemba cè' buru-buruna sè orèng ngotèla sètan. Bâdâ parlo kèna? Bhunten. Lè, anu. Bâdâ parlo ghellâ'. Macem anu. Duh, dâremma sè ngoca', Yan. Dâremma sè adhâbu, Yan. Ella dhuli la kabâlâ, Cong. Bâdâ apa? Oh, macem cè' kabhuru, kèng cè' parlona bâdâ apa? Bâdâ apa coba la kabâlâ. Terros kabâlâ. Anu gitu. Ghi' buru lèbât dâri lowar. Macem ngèdhing bhâbhâ cè' nyamenna. Bi' ghulâ rè-sarè. Makèn anu, ghulâ terro jhâjhân nèka. Apa? Karo mènta rèya, Kak. Soro ghellâ' ta' lempa'-lempa' ngoca'. Ya, ya, rè, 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 kèbâl, rè, kèbâl, kèbâl. Oh, èngghi. Sakalangkong. Bân rodina sakalangkong. I wonder